Dobry wieczór, kochani. Witamy w kolacji czwartkowej. Mamy powrót. Wrócił Dzień po dobry wieczór. kwartale. Nie wiadomo, Tak. kiedy pójdzie, czy nas zapakują, czy nie. No. Trzeba się nacieszyć, póki jest. Profesor Daniel Boćkowski znowu z nami, a ja witam w imieniu swoim oraz oczywiście Pawła Jerzowskiego i Maćka, kapitana Lisowskiego. Witamy serdecznie. Zaczynamy. Słuchajcie, żeby nie marnować czasu, coś się dzisiaj wydarzyło. Wybuch, być może uszkodzenie tunelu. Ja wam pokażę, na jakiej trasie, żeby nie było. I zaczynamy od razu z grubej rury. Tu mamy trasę kolejową i jak widzicie, nitka jest dosyć pojedyncza, niezbyt rozbudowane te trasy są. I mamy informację, że na trasie Bajkał-Amur w tunelu Siewieromuj imienia Besolowa, który znajduje się w Buracji, doszło do wybuchu. Najprawdopodobniej detonacja 4 ładunków wybuchowych. Nie wiadomo jeszcze, czy to był wybuch w samym tunelu już, czy tuż przed. Ale panowie, co to może oznaczać? Raz, że daleko, dwa, co to może oznaczać dla rosyjskiej logistyki, a trzy, jak długo może potrwać naprawa? Bo to jest, myślę, ciekawy wątek. No zależy, gdzie upnęło. No. Zależy, gdzie upnęło. Jeżeli tunel, to dłużej, jeżeli przed, to krócej. Jeżeli przed, to tak naprawdę zależy, czy tam jest trakcja elektryczna, czy nie ma. Jeżeli jest trakcja elektryczna, no to ją zrobić troszeczkę to zajmie czas, a potem, wiesz, wymiana samych elementów torów, dosypanie trochę kruszywa, całe te segmenty z podkładami, to jest najmniejszy problem, żeby to wrzucić. Jeżeli jeszcze jakieś tam zwrotnice, tym podobne, jakieś ewentualne mijanki, jeśli przed tym były, no to trochę te rozjazdy. Ale poza tym niestety tory się naprawia zasadniczo szybciej niż drogi asfaltowe, no innych tam nie ma, co najwyżej asfaltowe. Ale jeżeli tunel, no to mamy kilka elementów, bo tam są jeszcze wrota zamykane ze względów na pogodę chociażby, można zamykać, otwierać, to jest raz. Tak. Dwa, jeżeli on jest w środku wybetonowany, to beton przez długotrwałe oddziaływanie ognia, jeżeli to były cysterny, to raczej coś tam w nich mogło być łatwopalnego zapewne, to gdyby to się wydarzyło, to też odpowiednio osłabi to konstrukcję, tam się wda szybciej erozja różnego rodzaju i osłabi się całość konstrukcji. Jeżeli natomiast to też była skała, w zależności od tego jaka skała, też będzie postępująca erozja. Tu jest wiele czynników, o których nie co wiemy. zerwali? Czy tylko zerwali te linie, czy też ładunki były zarówno w tunelu na górze, czyli mogą uszkodzić infrastrukturę i na przykład zerwali część tunelu, która się zwaliła? No bo Tego wtedy nie wiemy. mówimy o uszkodzeniu trakcji i przejścia. No w każdym bądź razie wiedzieli gdzie. Natomiast gdyby tutaj się pojawiły pytania, to osobiście nie łączyłbym tego od razu z próbą otrucia małżonki szefa służb. Choć możliwe, że te rzeczy były już zaplanowane, ale zostały uruchomione i można tutaj, prawda, próbować narzucić taką narrację, jeżeli by Ukraińcy rzeczywiście chcieli, że proszę, z daleka od Budanowa, bo łapki mam długie i w każdej chwili. To też trzeba powiedzieć, bo nie wszyscy może wiedzą, że żona została podtruta i to miało miejsce chyba 2 dni temu. Nie, 2 dni temu się o tym dowiedzieliśmy. Aha, okej, dowiedzieliśmy się 2 dni temu. I chodziło o większą grupę kilku osób z kierownictwa CHUR, czyli wywiadu wojskowego, oraz żonę Budanowa. Jest tam kilka rzeczy, o których powiem w ten sposób. Dawno mi się nie zdarzyło dostać od razu po uszach za próbę rozmowy na ten temat od ludzi, których znam i szanuję i mówią: Maciek, nie chciej w tym grzebać. Okej. Czyli tu jakieś takie dodatkowe aspekty są jakieś tego. dodatkowe aspekty i ja myślę, że należy poczekać, aż wypłynie coś więcej od osób, które mają w tym zakresie lepszy dostęp do danych, bo to, co ja usłyszałem, jest zbyt niepokojące, żebym się chciał na ten temat publicznie wypowiedzieć. Ale skoro to są niepewne informacje, to zostawmy to. Natomiast ja chciałem wam wrzucić zdjęcie tego tunelu, gdyż pojawił się w prasie
I tu mamy te wrota, o których mówiłeś, przed jest jakiś budynek, no i później mamy tunel, który gdzieś tam sobie leci. No jeżeli by go zawalono, czy w jakiś sposób zablokowano, no to logistycznie jest ciężko to szybko naprawić i uruchomić jedyną nitkę właściwie do Chin. Tak, ale to jest jedna z nitek i to nie jest ta główna. Okej, bo właśnie nie wiem, jak to na tej trasie Też to mnie wygląda. uświadamiano, że tamtędy, w razie czego to jest taka trasa jakby dłuższa, mniej przez to popularna, droższa przez to, że dłuższa i tak dalej. No ale Łatwiejsza do teraz, uderzenia. No to ale też. tak, przez to jest mniej Ale- pilnowana, ale Ale wszystkie jest są ona obłożone. używana obecnie. Tak, Tak, wszystkie są obłożone. Bo są obłożone i to zmniejsza przepustowość na pewno. Tak, to jest Pytanie, 25 jak do 30%. zostało to detonowane, bo wiesz, bo to były ładunki na cysternach. Podczepili Tak. pod wagony, no i wybuch był duży. Rosyjskie źródła milczą, tak naprawdę wiemy tylko z ukraińskich źródeł. Natomiast Rosjanie milczą na ten temat. Przeszukałem całą jak gdyby ich prasę i nie ma żadnych informacji, nawet To może świadczyć o tym, że jednak w tunelu. wiesz, nawet nie ma informacji, że to nieprawda, nie? To tak, Aha, to musiało być coś poważnego. a więc nie wiemy, jeżeli byłoby w tunelu, no to byłoby poważniejsze, jeżeli przed, no to w zależności jak duży ten wybuch byłby, bo same tory, to ja zgadzam się z Maćkiem, to jest krótka piłka. Dobra, myślę, że temat tego mamy załatwiony, chyba że chcecie jeszcze coś więcej powiedzieć. Nie no, w pewnym momencie na pewno wypłynie. Nawet u nich no, nie da się wszystkiego utrzymać w takiej absolutnej ciszy i będziemy mieli tutaj informacje. Moim zdaniem, jeśli rzeczywiście oni to robili, no to ja bym jednak stawiał na to, że pozwolono, bo to dosyć duży tunel, więc pozwolono spokojnie pewnie wjechać jednostce, bo cała zabawa polega na sile także tej kompresyjnej wewnątrz. I tutaj myślę, że też liczy się ta cała fala, którą to wytworzyło, więc no, temperatura, fala uderzeniowa, trochę by tego było, ale rzeczywiście każda taka detonacja, no to tak jak tutaj piszą, no prezenty z AliExpress nie dojadą w najbliższym czasie. Dobra, słuchajcie, jeżeli chcemy przejść na jakiś inny temat, to ja proponuję, bo ja zebrałem trochę pytań do profesora od ludzi. Nie wiem, czy zbieraliście coś, bo jeżeli nie, to ja zacznę wrzucać pierwsze. I tu mamy kilka pytań od pana Marka. Pierwsze, czy wiadomo, co się stało z trollownią Olgino? Powiem tak, kiedy patrzymy na wszelkie te dezinformacje typu trollownie, to warto zauważyć jedną rzecz, że my jesteśmy także tymi trollowniami, czy tymi informacjami także rozgrywani, bo jeśli rzeczywiście jeżeli się prowadzi dobrą dezinformację i dobre operacje, to przede wszystkim wypuszcza się tego króliczka, za którym należy gonić. Mnie nie interesują w tym momencie te trollownie, o których wiemy, bo one są wabikami. Mnie interesuje ta narracja, o której nie wiemy, lub ta, która nam wypływa w zadziwiający sposób, czyli to, co się teraz dzieje w Niemczech, to, co się dzieje, jeżeli chodzi o generalnie ten przekaz na Ukrainę, o tych hasłach o porozumieniu, o tym osłabieniu, o tej bardzo silnej operacji tego, że Ukraina nie jest zdolna do działań, o tych informacjach, które są sprawdzone lub są prawdziwe, ale są podawane w taki sposób, żeby uzyskać określony wydźwięk, bo cała zabawa w tych dobrych operacjach, które też widzimy i Rosjanie robią, jest taka, żeby nie posługiwać się fejkiem, bo to jesteśmy w stanie dementować, a posługiwać się prawdziwą informacją, która da się potwierdzić, a jednocześnie budując taką narrację wokół tego, aby uzyskać efekt, na który zareagujemy my. I to, co ja widzę teraz, to przede wszystkim spory wysyp właśnie różnego rodzaju działań, nie ze strony Rosji, tylko właśnie w Europie, różnych źródeł,
które zadziwiająco są zbieżne w ocenie i podają podobną narrację, choć teoretycznie wydawałoby się, że nie powinny. Jednym słowem, nie tyle Rosjanie uruchamiają te trollownie, bo my to już wiemy, my się na to nie łapiemy. Mało tego, moim zdaniem, wiesz, kiedy pojawiają się te dezinformacje, które się wypuszcza i które my łapiemy, to jest sytuacja taka, w której chce się, byśmy się na tym skupili. Jednym słowem, to jest wypuszczona zasłona dymna, my to podbijamy, my o tym mówimy, my się cieszymy, że my rozpoznajemy schematy, że my rozpoznajemy wzorce. Mało tego, my podbijamy w tym momencie Rosjanom bębenek pod tytułem zobaczcie, kurczę, wszędzie wszystko robią, wszystko mogą i tak dalej. I nawet jak nie mogą, to używają tego, żebyśmy my byli święcie przekonani, co oni potrafią, bo wtedy w różnych innych miejscach, gdzie rzeczywiście zaczynają się operacje, to nie jest już false flag, tylko po prostu my się skupiamy na tym, co oni pokazują, a nie na Czyli tym, co się chcesz mi dzieje. powiedzieć, że na przykład to, że mamy w tym momencie narrację Ukraina słabnie, Rosja przeznacza duże środki na zbrojenie, wszystko w Rosji jest wspaniałe, to ma odwrócić nasz wzrok od tego, co się realnie dzieje w Rosji. Znaczy od możliwych operacji na kierunkach, znaczy to są takie, to jest tak, to co wrzucają, typu tam Rosja jest potężna, powiedzmy my nie widzimy lub nie wierzymy. Oczywiście to nie oznacza, że poza nami część Zachodu nie łyka tego wszystkiego, no bo jeżeli odpowiednio dużo tych rzeczy zrobimy. Z wielu źródeł i tak dalej. Dokładnie, jak sami wiedziecie, jeżeli wystarczająco dużo razy będzie się pokazywać jakieś PKB, wykresy, różne inne rzeczy i tak dalej, cytować jakieś różne rosyjskie wątki ekonomiczne, prasy i tak dalej, no to można zbudować taki przekaz, który będzie na tyle spójny, że będzie do przyjęcia dla tych, którzy powiedzmy wcześniej zostali urobieni tym, że Ukraina słabnie i szkoda się tym zajmować. Skupcie się na sobie, skupcie się na problemach ekonomicznych. Niemcy, skupcie się na rozwalonej energetyce, na wycofywaniu się Volkswagena, na problemach z Michelin i tak dalej. Plus na tym, co się dzieje z AfD i całą resztą. A więc ten przekaz, który my oglądamy, ten taki chamsko-toporny, on jest moim zdaniem przykrywką do dużo ciekawszych operacji, tylko one są trudniejsze do wyłapania, to jest raz, a dwa, Rosja naprawdę też gra tą rybę rozdymkę, to znaczy w wielu przypadkach to my sobie dorabiamy dzięki tej chamskiej, topornej propagandzie opinię tego, co oni potrafią zrobić mimo słabości, a oni radośnie przytakują i tylko wzmacniają to. Bo widać, że się uczą, ponieważ słuchaj, dzisiaj niezależnie od tego, jak patrzymy na to wszystko, to ja widzę tą narrację izraelską, która jest w Gazie i normalnie powielenie wojny informacyjnej rosyjskiej. I rzeczywiście Rosjanie przeszli pewien etap, oni zostawili tą dezinformację, bo ona jest skuteczna, bo ona zajmuje nas, prawda? Bo piszemy na internecie, bo wykazują się różne... Próbujemy odpisać 10 ludzi, zajmuje nam to czas. Odpisujemy, prawda? Wykazuje to, prawda? Nasze służby radośnie mówią, że taki jest model dezinformacyjny. No sorry, to dla mnie nie są modele dezinformacyjne, to jest po prostu wrzuta, czyli ten króliczek, za którym my sobie gonimy. A to, co rzeczywiście się działo i dzieje, no to te kwestie, które są teraz wokół Finlandii, te rzeczy, które są wokół właśnie Niemiec i za chwilę zaczną grać, to, co jest tak naprawdę wokół Unii Europejskiej, bo za chwilę zacznie się to wszystko wzmacniać, to będą główne rzeczy. I co ciekawe, wcale nie uważam, że Rosjanie będą operować. W wielu miejscach te schematy rosyjskie będą używane przez inne graczy. To no właśnie, Chińczycy, bo ja jako mogą być osoba, Indie. Ja jako osoba, która nie miała pojęcia, jak działa dezinformacja, po tych 2 latach, myślę, że swobodnie mógłbym stworzyć organizację, która by siała dezinformację w sieci, po prostu ileś kont, toporny, taki przekaz, bo to my obcując z tym, myśmy się tego nauczyli, więc inne państwa, które wcześniej myślały, nie, to jest idiotyczne, to nie ma sensu, teraz widzą, że rzeczywiście w tej przestrzeni publicznej, jeżeli się kłamie i wrzuca setki tych kont,
to można rzeczywiście, Tylko tak jak to nie ktoś jest- napisał, kropla że to drąży nie z jest gałą. dezinformacja. To Mhm. jest trolling, który przykrywa właściwe operacje intoksykacyjne, te dezinformacyjne. Bo my naprawdę w tym momencie, jeżeli jesteśmy święcie przekonani, że rozgryźliśmy przeciwnika, jeżeli widzimy te wzorce, jeżeli się cieszymy, że możemy te wzorce pokazywać, jeżeli twierdzimy, że my wiemy, jak to wszystko działa, to robimy dokładnie to, co zrobiłbym w dobrej operacji przykrywkowej. Jednym słowem, zrobiłbym jeżeli miałbym Szum zrobić tą taki? operację, to zrobiłbym ten szum, zrobiłbym tego przykrywkowca plus te wszystkie rzeczy wypuszczone, nałożył to w przestrzeń informacyjną, by czymś zająć ludzi i tego będzie odpowiednio dużo, by się tym zajmować, a właściwe działania, które byłyby dla nas kluczowe, będą na progu tego takiego szumu informacyjnego. Bo to jest teraz bardzo dużo rzeczy, których jeżeli Rosjanie mieliby naprawdę działać, to powinni działać. I tutaj cała kwestia głosowań unijnych problemów, tego ogłoszenia, że Francja i Niemcy to chcą sobie zwasalizować Unię, że to wszystko, prawda, jeszcze podbijania w tym momencie na przykład pałeczki tej chińskiej, że tutaj zobaczcie, Niemcy z Chińczykami się, czy Francuzi z Chińczykami się ułożą, a Europa zostanie zostawiona. To wszystko są takie obszary, gdzie ta narracja jest skuteczna, ona uderza w nas i w inne grupy. Ja chyba zaczynam to rozumieć, bo jeżeli mamy taką, że tu Niemcy nas zostawią, ci się z tym ułożyli i tak dalej, to tworzy się silna presja na to, że nikt nigdzie, nigdy nikomu nie pomoże, każdy jest własną wioską, trzeba się rozdzielać, nie można iść razem, a to w sumie na rękę jest takim mocarstwom czy dużym państwom agresywnym, żeby rozbijać. To małym państwom, bo to tak naprawdę nie idzie w duże państwa, które to robią. Tego typu dezinformacja, ona jest kierowana w małe państwa. Tak, ale chodzi mi o to, żeby one się nie grupowały, żeby nie tworzyły jakiegoś wspólnego bloku w jakiejś sprawie, tylko żeby te małe państwa jedne drugiemu nie ufało. Jeżeli by mi zależało na tym, żeby zsekować skutecznie Niemcy, to właśnie budując pewne bloki przeciwko Niemcom na zasadzie przekleństwa, prawda, Tukididesa. Czyli kiedy budujemy pewne struktury i chcemy działać, bo czujemy, że przeciwnik jest silny, to przeciwnik czuje się jeszcze bardziej zagrożony i zaczyna działać w sposób nieprzewidywalny. Na politykę możemy przełożyć te zasady i w tym momencie obawy małych państw, które powodują, że one w taki czy w inny sposób zaczynają grupować się, by dbać o swoje interesy przeciwko dużemu graczowi, będzie powodować, że duży gracz będzie działał zupełnie inaczej niż normalnie, gdyby tego zagrożenia nie było. A przy okazji dezinformacja, czy właściwie informacja, która jest prawdziwa, ale jest odpowiednio przekazana, skutecznie powoduje, że to oddziałuje na naszą psychikę. Bo cała zabawa polega nie na tym, żeby nam kłamać i tak dalej, tylko żeby stworzyć odpowiednie nośniki, tak jak terroryzm poprzez agresję, przez siłę, przez przerażenie jest narzędziem do wysłania określonej informacji, tak tutaj pewnego rodzaju wydarzenia stają się tak naprawdę tylko nośnikami danych, które chcemy wprowadzić do naszej świadomości. I im bardziej będą to kontrowersyjne, im bardziej będą to rzeczy, które będą nas dotyczyły, budziły nam jak największe nasze obawy, tym łatwiej mózg, który działa na zasadzie, że kluczem jest pozyskiwanie informacji, które mogą stanowić się o zagrożeniu, tym bardziej przyjmie przesłane na tym nośniku dane i będzie się reprogramował. A więc uzyskamy ostatecznie w długofalowym okresie przekonanie, czy wdrukowanie w społeczeństwo, czy w określoną świadomość społeczną takich rzeczy, że coś jest złe, bo musi być złe, albo coś jest zagrożeniem, bo musi być zagrożeniem, albo coś ma być nieciekawe i tak dalej. No to był kiedyś taki, bardzo, bardzo, bardzo dawno była kiedyś taka opowieść SF, w której po długim okresie wraca pewna grupa ludzi z misji i łączą się z Ziemią, po czym okazuje się, że są po wymianie informacji, rozmowach i tak dalej, nagle są reprogramowywalni, żeby na coś nie zwracali uwagi. I dopóki nie trafiają na osobę, która nigdy nie była na Ziemi, czyli któregoś z potomków, i on nagle zaczyna mówić podobnej narracji, to łapią się, że coś jest nie tak.
Więc moim zdaniem te operacje, jeśli są dzisiaj, to nie dotyczą wojny na Ukrainie i tego typu rzeczy, tylko dotyczą tych kluczowych teraz zmian, które nam się dzieją, czyli kwestii Unii, kwestii bezpieczeństwa, kwestii zdolności produkcji, kwestii przywództwa Stanów Zjednoczonych. To Marek często też podkreślał tego, czy my jesteśmy w stanie produkować amunicję i tak dalej, kwestii przekazu, który jest, a to jednocześnie, zobacz, że to bardzo szybko oddziałuje na Ukrainę. I Ukraina dzisiaj jest reaktywna wobec informacji, które się pojawiają gdzieś w przestrzeni państw zachodnich, w sposób, który wydaje się, że jest słuszny do uprawiania polityki. Czyli bez kreowania ukraińskiej polityki, tylko poprzez przekaz, który idzie w strukturach Europy Zachodniej, unijnych naszych, możemy uzyskiwać reaktywność potencjalnego naszego przeciwnika, który chce coś ugrać. Szczególnie kiedy znajduje się w takim momencie bardzo trudnym. Ja teraz dołożę to, co zrobił dzisiaj Ławrow. Dzisiaj Ławrow powiedział, znowu widzimy wzrost nazizmu w krajach bałtyckich. Kompletna bzdura i nieprawda, ale przekaz idzie cały czas. Znowu zagrożenie nazizmem w kolejnym miejscu. Dlatego być może jest to usprawiedliwienie dla... Przedłużono właśnie o kolejne 3 lata cały nowy plan, ułożono integracji państwa związkowego Białorusi i Rosji. Będzie tam więc większa prawdopodobnie obecność wojskowa rosyjska na tym kierunku, no bo przecież nazizm się odradza w państwach bałtyckich. No i ta Finowie narracja, się nazistami robią, no zamykają tak, Finowie granice. też się robią, no ale właśnie zagrożeniem. z Finami dzisiaj się okazał pewien fuck up, tak? No tak. U nas były to sami jesteśmy komunikaty. winni. Sami sobie jesteśmy winni. Były komunikaty, pojawiły się i to z wysokiego szczebla i odpowiedzialnego jak dotąd bardzo, że nasi specjaliści udadzą się tam, dzielić się doświadczeniami, pomagać Finom radzić sobie z tematem. Tylko że okazuje się, że to nie jest jakaś specjalna, bilateralna kwestia, tylko to jest wszystko w ramach Frontexu, który w tym wszystkim działa i to nie, że tylko i wyłącznie z Polski wezmą tych chętnych, mogą im wziąć z każdego miejsca, jeżeli tylko to wiedzą. Tak, tylko popatrz, Maciek, pałac sprzedał Pałac to w bardzo sprzedał dziwny to sposób, w mega a Rosjanie natychmiast użyli tego, tak jak ja dochodzę do wniosku, że gdzieś tam jakiś przeciek, który poszedł i pałac palnął coś, co nie miało znaczenia, natomiast Rosjanie natychmiast to wykorzystali Dokładnie. w narracji tej zagrożenia granicy i tak dalej i zrobili to u nas i wymusili na nas reakcję. No myśmy zaczęli reagować na ich reakcję, na reakcję pałacu, która okazała się fejkowa. Świetnie. W tym momencie wejdę wam słowo, bo idealnie to pasuje do drugiego pytania, jakie zadał pan Marek. Jaki przekaz rosyjskiej propagandy dominuje teraz na zewnątrz i wewnątrz? Bo jesteśmy w sumie w tym temacie, no to postanowiłem jeszcze wrzucić. Ten sam, dlatego że dobra, Paweł, może ja inaczej patrzę. Ten zagrożenia zewnętrzne, bo znowu, czego poszukujemy? Ten dotyczący zagrożenia jest zadziwiająco spójny z dalszymi etapami zamykania się w Federacji Rosyjskiej. Więc on idzie na zewnątrz i do wewnątrz. My go rozpoznajemy i tak naprawdę widzimy, że to jest fake, ale nie chodzi o to, byśmy to rozpoznawali moim zdaniem tutaj, tylko że on idzie do nas, a od nas z kolei przez odpowiedni system wraca do Federacji Rosyjskiej. Jednym słowem, oni projektują ten przekaz do nas, ale tylko po to, by jak to mówią, przefiltrować, czy my dajemy im imprimatur, by to poszło w drugą stronę, bo jak pojawią się reakcje lub rozmowy, to oni to wykorzystują. My jesteśmy takim echem na ich propagandę. Jakby krzyczeli w jesteśmy, kanion, a tam wraca trochę zniekształcone. Jesteśmy takim wzmacniaczem. My jesteśmy reaktywni, a zamiast być aktywni. Mhm. Paweł, miałeś jakiś inny głos, to znaczy kręciłeś głową, nie zgadzałeś się. Wypowiedz się. Pół godziny już prawie. Pół godziny się wypowiadam. Nie, no nie, pół godziny nie dałem ci dojść do głosu. Nie, w porządku. To znaczy do wewnątrz idzie inny przekaz, na zewnątrz idzie inny przekaz, nawet do Polski idzie inny przekaz. Bo na przykład ta sprawa z Finlandią u nas jest podnoszona, w Rosji nie jest podnoszona, na Zachodzie nie jest podnoszona, więc to każdy jak gdyby, patrzy trochę ze swojej strony. Ten przekaz i też mamy takie czasami wrzutki, tak jak mieliśmy odnośnie Łukaszenki, pamiętacie, napięcia,
tych czołgów. W Rosji nie podjęto tego tematu, więc na przykład on nie poszedł, ale rosyjskie, że tak powiem, służby, media wysyłały mocno na Polskę i on rezonował w Polsce, nie? A więc sporo jest takich, myślę, że ta propaganda często, którą widzimy jako taką toporną, a my tak postrzegamy, ona jest sprawna, tak? Ona jest sprawna, jest budowana narracja do wewnątrz. Dużo w tym momencie wewnątrz mamy tych ekonomicznych jednak rzeczy i dużo dotyczy operacji i potencjalnych sukcesów w Ukrainie. A na przykład u nas na Zachodzie się nie mówi, oprócz tego, że jest kilku geopolityków, którzy mówią, że Ukraina przegrywa, no to większość ludzi po prostu nie interesuje się tym tematem, tak? Może jeszcze w Polsce jakoś, no ale im dalej, no to w ogóle temat Ukrainy, zakończmy, tam jest inny przekaz, zakończmy wojnę, zróbmy w końcu pokój, a w Rosji nie ma tego przekazu do końca, nie? W Rosji jest inny, wręcz tak? przeciwny. Nie, że tak, że my tutaj się będziemy zbroić. Ale tak, zawsze nie tak jest było, takie... Paweł, pamiętasz, historycznie zawsze... Tak, no. zawsze Nie, ale mówię, nie, no powiedziałeś, że narracja ten sam, rosyjska, nie, dlatego... nie, tak. dobra, tutaj przepraszam, mówiłem o tej narracji takiej, tej, która idzie do nas, że ona rezonuje i tam wraca, ale no to ona oczywiście. służy tylko i wyłącznie do tego, by gonić króliczka, natomiast pełna racja to, co mówisz, bo od zawsze, kiedy radziecka propaganda na zewnątrz mówiła o jakiejkolwiek, prawda, tutaj make peace i tak dalej, i tutaj, prawda, gołąbki pokoju, no to przecież ta propaganda wewnętrzna rosyjska zawsze była militarystyczna. I tu się nic nie zmieniło. Oni te wzorce cały czas realizują piekielnie konsekwentnie. I dlaczego? Bo moim zdaniem właśnie to jest skuteczne. To znaczy, Tak. im bardziej będą militarystycznie... Może nie potrafią inaczej. Tak, nie, może to nie mają jest alternatywy. zezwolenie społeczne to daje na jeszcze większą agresję. Im bardziej będzie gotowy przeciwnik do powiedzmy rozmów, tym bardziej będziemy agresywni po to, by uzyskać nasze zyski. To wiesz, eskalacja, to co ciągle opisujemy. A tu jest takie pytanie, może teraz Mateusz od widzów, przeplatajmy, bo pojawiają się na czacie. Dobrze, bo akurat nie zwracałem uwagi, skupiłem się na... Jest pytanie pana Rafała Kryskiewicza. Ja mam jakieś zdanie, ale pewnie z chęcią bym posłuchał, co Daniel ma do powiedzenia. Czy protesty, no bo widzimy, że zaczynają się te protesty kobiet, one z jednej strony władza się ich boi, a z drugiej strony je tłumi. No i pytanie, czy one, no właśnie, czy może to być początek czegoś poważnego? Jak ty to oceniasz? Powiem tak, to nie Jelcyn. I rzeczywiście Komitet Matek Żołnierzy w czasach Jelcyna to była siła, która przede wszystkim działała w wielkich miastach, miała swoje filie, ale przez tą siłę przekazu szło to na Gubinkę. Komitet Matek Żołnierzy mógł zrobić coś, kiedy zaczęła się wojna. Komitet Matek Żołnierzy właściwie nie robił nic, a moim zdaniem został spacyfikowany. Ta narracja, która jest, ona jest taka, nie wysyłajcie naszych, wysyłajcie tych z Gubinki. Więc znaczy, no nie tak, naszych, wysyłajcie tak. innych. No, Więc to nie jest ta narracja, która decydowała od Afganistanu poprzez Grozny, że wyżynacie naszych chłopców. Tu nie ma, wyżynajcie, tylko nie tych. Tak. Więc moim zdaniem, owszem. Tu mamy, Znaczy, wiecie, że władza reaguje, pytanie to jest od pana oczywiste, ale- Krzyśka, co to jest Gubinka, tak w dwóch słowach. Powinno być Głubinka, czyli głęboka Rosja, tam zaplecze całe zauralskie i tym podobne, ale wiesz, to też rezonuje, współgra z tym, co mówi Maciek Korowaj o armiach kilku prędkości w Rosji. I w tym momencie, jak gdyby to, że są ci, którzy mają przeżyć więcej, mają zdobyć coś więcej, oraz ci, którzy są zwykłym mięsem rzucanym po to, żeby zatrzymać ewentualne działania ukraińskie, i te matki, jak się okazuje, przejęły to wszystko, czyli ta propaganda zadziałała o tym, jak to jest organizowane, i przeszła już do tkanki społecznej, która to zaakceptowała, co jest najgorsze. Niech giną, owszem, ale tamci gorsi w tym rozumieniu, mniej zaangażowani w budowę wspaniałej Rosji, to niech się poświęcają. No i to jest straszne. Do tego dodajmy, że jest jedna bardzo ważna kwestia według mnie. U Rosjan cała kwestia tej
propagandy jest skupiona w jednym ośrodku decyzyjnym, jednym ośrodku analitycznym, który na bieżąco obserwuje, co my robimy, bo przecież ten błąd z Finami, on jest generalnie rzecz biorąc niewielka kwestia, ale oni od razu reagują, wymuszając na nas kolejne działania. Więc ktoś stale monitoruje, obserwuje i działa. U nas tego nie ma. U nas w tym momencie jakiś PSYOPS, sztab powinien funkcjonować i on powinien być źródłem danych dla mediów polskich, jeżeli chodzi o to, co robić, jak robić i tym podobne. Tymczasem tego nie mamy. A powinniśmy w sytuacji, kiedy cały czas jest tego typu permanentne oddziaływanie rosyjskie, powinna być odpowiednia ku temu grupa zadaniowa powołana, która ma temu przeciwdziałać i też zacząć antycypować, a nie tylko i wyłącznie reagować na to, co zrobią tamci. Można też działać w drugą stronę. Aktywnie, a tego nie robimy. Tu wracając do tego pytania, ja też zgadzam się z Danielem, chyba wszyscy się zgadzamy, te protesty nie mają większego znaczenia i są skierowane, żeby innych synów wysyłać, czy tam mężów to rzadziej, ale powiedzmy synów, braci na tą wojnę. Natomiast czy sytuacja się, słuchajcie, nie zmieni, jeżeli będą wysyłać poborowych? Bo o tym się mówi, że to jest pewien zasób, który można pozyskać bez dodatkowej fali mobilizacyjnej. I czy w ogóle zostaną wysłani, no może nie przed marcem, ale po marcu, tak? Czyli po tych wyborach. Co wy sądzicie? No to strasznie daleko, wiesz, żeby to oceniać teraz Okej. możliwość oddziaływania tych poborowych. Myślę, że to będzie też zależało od tego, jakie zasoby teraz będą mogli spokojnie przerzucać i używać. Jednym słowem, czy nastąpi to wyciszenie tego konfliktu, bo błoto plus wszystko zrobi swoje, czy rzeczywiście to jest ten czas znowu rosyjskiej ofensywy i tego za wszelką cenę przełamania, które jest zbieżne z tą narracją europejską, że co my mamy jeszcze robić na Ukrainie, oni sobie nie poradzili, szkoda czasu, Zełenski też już przeszarżował tak, że ta narracja jest jasna, przegiął ze wszystkim, co robi, nakrzyczał, żąda wszystkiego, Europa wie, że nie ma, Stany nie za bardzo mogą, więc dajmy sobie z tym spokój, mamy większe problemy na głowie, a potem zobaczcie, Rosjanie i tak mogą sobie rzucić dowolną ilość ludzi, więc sprawa będzie przegrana demograficznie. Bo to jest też bardzo ciekawe, że ta demografia, ona zaczyna znowu wychodzić i te zasoby ludzkie stają się też narzędziem informacyjnym coraz częściej. Tego pytania... Ale tu się też kłania pewien brak reakcji na propozycje w tym zakresie ze strony kancelarii Zełenskiego. Od czerwca leżą papiery przygotowujące obniżenie wieku mobilizacyjnego i poborowego do 25 roku życia, co powinno wygenerować dobre 140 000 rekruta, że tak powiem, i z tego nie skorzystali do tej pory. I to jest kwestia wewnętrznych konfliktów w polityce ukraińskiej, plus wpływu oligarchów i konfliktu, już w tym momencie trzeba to chyba nazwać wprost, jawiącego się, a jeszcze bardziej nagłaśnianego przez Moskwę, że takowy istnieje, między Zełenskim a dowództwem wojskowym, czyli sztabem generalnym i przede wszystkim osobą Załużnego. Coś w tym wszystkim oczywiście, co się stało? Wyrzuciło nas wszystkich? Zacząłeś mówić o konflikcie i wyrzuciło nas wszystkich. Kurczę, czyżby już ktoś zdążył przełączyć? Dobra, jedziemy dalej, jeśli nas widać i słychać. I w związku z powyższym jest to bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, bo wygląda na to, że kancelaria Zełenskiego w interesie bardziej własnym, za którym może stać interes oligarchów, niestety nie pomaga dowództwu swoich sił zbrojnych w tym, żeby miało, jakby to powiedzieć,
większe zasoby do działania. Ja rozumiem, kwestia tego, że oni się obawiają depopulacji, dlatego widzimy starszych mobilizowanych żołnierzy, bo oni byli przeszkoleni. Ta młodzież nie była w wojsku i nie ma żadnych umiejętności, jednocześnie 7 milionów ludzi wyjechało stamtąd, mogą nie odbudować się, mają z tym problemy. To wszystko to jest skomplikowana układanka, ale każdy wie, że dłuższa ławka, jeżeli chodzi ogólnie o dostęp do ludzi, jest po stronie rosyjskiej i trzeba dać trochę możliwości dowództwu ukraińskiemu, żeby miało kim działać i przeciwdziałać. Jednocześnie, no bądźmy szczerzy, wszyscy to wiemy, że tak wielu za łapówki zwiało stamtąd przed służbą wojskową, co jest faktem i nie da się z tym dyskutować, że mogliby też coś z tym Ukraińcy zacząć w odpowiedni sposób robić, ale to jest ich problem, my się w to nie wbijajmy, ale to jest ich problem. Natomiast cała ta dziwna narracja, o którą tutaj też spytał, ja pozwolę sobie przywrócić to pytanie Filipa, wiąże się dla mnie z tym, jak ruska propaganda może użyć scysji na granicy polsko-ukraińskiej, wliczając postać możnego Andrija Wierewskiego ze spółki Kernel i jej wpływu na polskie rolnictwo. No Kernel to jest jeden z wiodących obszarników i producentów zbóż, odpowiedzialny za wprowadzenie na polski rynek co najmniej setek tysięcy, jeśli nie milionów ton, ale nie zrobił tego sam. Zrobił to we współpracy z polskimi firmami. Trzeba o tym pamiętać. Wszyscy na tym robili biznes, stracili na tym polscy rolnicy. I teraz te protesty, jakie są na granicy, które już ogniskują zarówno przewoźników polskich, jak i rolników polskich do tego wszystkiego, gdzie w tle jest w tym momencie jedna rzecz postawiona na ostrzu noża. Co najmniej 50% wszystkich ładunków przewożonych na Ukrainę i z powrotem, żeby było obsługiwane przez polskie firmy. Tylko że wczoraj dostałem dokładną informację, jak wygląda relacja cenowa i nie bardzo wiem, skąd ona się bierze. 66 eurocentów za kilometr bierze przewoźnik ukraiński, 1,1 euro to jest minimum, po jakim jest w stanie, i to przy minimalnej marży, realizować to wszystko przewoźnik polski, będący przewoźnikiem unijnym. I teraz skąd to się bierze, jeżeli oni przecież tankują gdzieś w Europie i to paliwo jest tym, co determinuje ceny, plus nasze narzucone unijnymi regulacjami koszty dodatkowe, jeżeli chodzi o świadczenia dla kierowców i tak dalej, no to jeżeli nie będziemy chronić tego rynku, to nasze firmy, które dominowały do niedawna w Europie, albo przynajmniej były jednym z wiodących, stracą. My musimy bronić swojego rynku. My nie mamy w obowiązki wpisane tego, że mamy dla kogoś się podłożyć, żeby jemu nie było źle. Jemu może nie być źle pod warunkiem, że najpierw nam nie będzie gorzej. Tak na to trzeba patrzeć. I jeśli miałem na Twitterze dzisiaj wrzucaną mapę, którą znalazłem, jak amerykańskie miliardy przeznaczone na pomoc Ukrainie zostały skierowane do gospodarki wewnętrznej, bo to, co tak powiem, ze starszych typów amunicji, partii i tak dalej i uzbrojenia szło na wsparcie Ukrainy, co było i tak o wiele lepsze niż najnowsze rzeczy rosyjskie pod wieloma względami, to ładowano to wszystko w rodzimy przemysł, żeby wyprodukować w to miejsce dla amerykańskiej armii na składy i do użycia bezpośredniego najnowocześniejsze wersje tego wszystkiego. 80 czy 90% tych kwot trafiło w amerykańską gospodarkę. Dla mnie majstersztyk, bym powiedział. Tymczasem u nas kompletnie tak się nie wydarzyło i myśmy w kompletnie inny sposób przekazywali, chociaż uważam, że i tak należało to zrobić. Ale może mądrzej w pewnych kwestiach, aczkolwiek i tak należało wesprzeć Ukrainę, bo to jest w naszym interesie. Ale można pewne rzeczy robić mądrzej. A Rosjanie teraz oczywiście generują, że Polacy tak, teraz się na was wypinają. To z jednej strony słyszymy. Z drugiej strony Ukraińcy ciągle się wszyscy śmieją, co drugi się śmieje, że jak Polaków wydymali, wszystko im Polacy dali, a oni ich teraz w duszy mają. Tylko że ci, którzy trafili do nas, Ukraińcy, i zostali w Polsce jako uchodźcy, 70% z nich pracuje legalnie w Polsce, generuje tutaj podatki, płaci je, płaci ZUS-y i tak dalej i oni się integrują w większości w racjonalnym stopniu z polskim społeczeństwem. I to jedno drugiemu przeczy, więc rozsądek nakazuje patrzeć, ale jest tylu podburzonych w nieodpowiedni sposób Polaków, tylu pożytecznych idiotów oraz tylu zdeklarowanych zwolenników rosyjskiego miru, że niestety to bardzo mocno się przebija. Z Markiem, jak rozmawialiśmy ostatnio, mówi: Maciek, tu i tu
prawdopodobnie będzie uderzenie w tą stronę, jeśli chodzi o przekaz informacyjny. Nie mija 48 godzin i potrafimy być zasypywani na Twitterze, na Facebooku, na mailach dokładnie treściami z tego zakresu, który wskazano nam, że może być atak informacyjny wykonany. Naprawdę bardzo dużo mają tych farm trolli, bardzo dużo mają ścieżek, którymi omijając różnego rodzaju firewalle, wrzucają to wszystko i niestety podatność części naszego społeczeństwa na tą propagandę jest przeokrutnie duża. Ale one jest skuteczne, to jest raz. A dwa, odpowiadając też jeszcze na to pytanie, pamiętajmy, że nie wszystko muszą robić Rosjanie. To jest to, co ja zawsze podkreślam. Białorusini Nie teraz bardzo mówmy, dużo. to, co się dzieje teraz na tych granicach, to, co się dzieje w tym konflikcie ukraińsko-polskim, tak naprawdę jest napędzane bardzo mocno przez samych Ukraińców, ponieważ zaczęła się kampania wyborcza. Plus gra o władzę, gra o tron, konflikty Zełenskiego, oligarchów, to co żeśmy mówili. Stąd oczywiście Rosjanie mogą pewne rzeczy, które wylazą, wzmocnić jeszcze dodatkowo, mają ten interes, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby teraz te operacje także były robione przez Białorusinów, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby te operacje w ramach False Flag były robione przez Ukraińców. Tych, którzy mają w tym swój interes. I ta ostra gra, czy te jasne pokazanie, że Polska trzeba postawić do pionu, ponieważ myśmy podpisali to z Brukselą, notabene myśmy też to podpisali. To nie jest tak, że myśmy tego nie podpisali, bo to jest paradoks, że nasze delegacje, które tam były i podpisywały wszystkie te umowy, także złożyły ten podpis, bo tak to działa. Więc myśmy się zgodzili na to, natomiast Ukraińcy, no tu można by powiedzieć tak, słuchajcie, zerknijcie na te książki Parafianowicza. Pewne wzorce działają, to znaczy Ukraina, uważając nas teraz za państwo, które jest słabe, zrobi wszystko, by grać na nas po to, by uzyskiwać sobie wewnętrznie i zewnętrznie jak największe zyski. Tylko jedna uwaga. To nie Ukraina gra. Też. Tak często mówię, nie, wiesz, poczekaj. Oligarchowie. Konkretnie No ludzie, tak, bo wiesz, nie, jak mówimy oczywiście. Ukraina, to tak, że społeczeństwo, nie? Nie, mówię po tej wersji polityków, tej grze o tron, która się teraz dzieje Tak. pomiędzy No właśnie, oligarchami, Zełenskim, Pałacem Tak. Dużym, chórem i wszystkim razem. Tak, no i każdy też wykorzystuje tą sytuację. Wydaje się też częściej, że myślę, że też jest zestaw jakichś błędów, które wynikają właśnie z jakichś indywidualnych interesów, bo jeżeli się spojrzy właśnie, że to są indywidualne interesy konkretnych oligarchów, Tylko tak konkretnych silnych graczy, że my polityków, nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak to wtedy staje się to bardziej zrozumiałe, bo jeżeli popatrzymy, że to jest interes Ukrainy, no to się wydaje bezsensowne, co oni robią, nie? A więc myślę, że tak trzeba na to patrzeć, bo oni też już myślą, co będzie, powiedzmy, po tym rozejmie, który gdzieś pewnie nastąpi za jakiś czas. No i próbują odpowiednią pozycję zająć, tak, wobec innych partnerów. No i w tym Polska jest oczywiście. A Mateusz, masz jakieś pytanie? Bo ja mam pytanie już spoza Rosji, jeżeli pozwolisz. No, ja wrzuciłem tu pytanie od pani Aśki. Jak mam traktować defetystyczne wizje naszych geopolityków? Przecież trudno ich uważać za nieświadome pudła rezonansowe Rosji. I pytanie, Clickbaity. czy... Proste. Co? Clickbaity. Każdy chce zaistnieć w przestrzeni informacyjnej, musi stworzyć taki, a nie inny przekaz, który trafi do określonych ludzi lub przebije się poprzez cały system pozycjonowania i oni świadomie mogą to robić. Mało tego, w pewnym momencie ta narracja im się robi spójna i idą tą narracją. Czy te pudła rezonansowe? No, na tym zabawa polega, żeby trafić na ludzi, którym da się informację zbliżoną do ich światopoglądu, żeby im pasowała i oni ją wzmocnią, bo ta informacja potwierdza ich wizję i na dodatek jeszcze, ponieważ ją publikują i wzmacniają, to w ten sposób uzyskują określony przekaz. I będziemy mieli, no wszędzie zawsze było tak, że byli tacy, którzy siali defetyzm, bo chcieli, bo mogli, z pełną premedytacją, albo bo akurat tak się dobrze sprzedawało.
Ja tylko przypomnę, takie badania kiedyś były, dlaczego wiadomości różne informacyjne zawsze zaczynają się od złych wiadomości, ze względu na to, że te się lepiej oglądają. Ludzie wolą oglądać, a może nie wolą, po prostu gdzieś nas tak instynkt pcha do tego, żeby słuchać tych wiadomości złych i mrocznych, bardziej niż Mózg wesołych zawsze i się, radosnych. Mateusz, mózg zawsze się skupi na jednym. To, Mhm. co jest niebezpieczne, to, co jest potencjalnym zagrożeniem, dla mózgu jest kluczowe. On musi tą informację zdobyć, on musi ją przetworzyć, ponieważ to decyduje o przetrwaniu od zawsze. Ta część atawistyczna była i bez względu na to, jaka to będzie informacja, jeśli ona będzie dotyczyła jakiegoś bezpieczeństwa, problemu, wypadku i innych rzeczy, to się na tym skupimy, ponieważ to jest nauka, która pozwoli nam przetrwać następny dzień, 2 tydzień, miesiąc albo całe życie. Stąd jeśli będziemy budowali odbiór, to zawsze będziemy budowali odbiór na tym, co jest najważniejsze dla mózgu. Nawet mieliśmy przykład walki politycznej przed wyborami. Obie strony budowały na strachu, że jeżeli ci zostaną, to wydarzy się to i to, a drudzy w zupełnie inne tony, ale też takie takie mroczne. Ale Po Mateusz, prostu- wiesz co jest najgorsze? Mhm. Jeszcze nic nie weszło w fazę realizacji, bo tak, nowy rząd nie został powołany. Stary rząd zasadniczo przestał działać, pojawił się w nowej wersji ten stary rząd. Kto wierzy w to, że on otrzyma Ale tu wotum akurat zaufania? nie mówię o tym, tylko o narracji, jak to Ale przed wyborami. Tak, było. ale co jest No. najgorsze, że ci ludzie dalej, oni już twierdzą to jako fakty dokonane, że na pewno będzie cięcie, że generał Różański to jest morderca, jeżeli chodzi o polską armię i tak dalej. Nie ma to nic wspólnego z realiami, ale cały czas to jest powtarzane. I teraz pytanko, czy to są tylko ludzie o głębokim przekonaniu, że tak właśnie jest, oczywiście zwolennicy tylko jednej strony sceny politycznej, czy też ktoś ich z zewnątrz instruuje, co mają pisać, żeby cały czas jątrzyć, bo to jest ważne pytanie. No, dla mnie straszne rzeczy. Napiszesz człowieku, gratuluję generałowi Różańskiemu, że został wybrany na szefa Senackiej Komisji Obrony Narodowej, no bo jak przyjrzę się całemu Senatowi, kto inny ma doświadczenie z zakresu sztuki operacyjnej, strategii, również już polityki, nawet ma doświadczenie w biznesie i jeszcze zna branżowy, co jest bardzo ważne, język angielski w tym zakresie, bo to jest ważna umiejętność. Co innego jest tłumacz, który powie, co chcesz zjeść, przetłumaczy, a co innego jest gość, który przyjdzie, rozumie wszystkie skróty, akronimy, tym podobne i porusza się w slangu danej branży. Nie? I nie, to są absolutnie niewystarczające umiejętności do tego, żeby być członkiem Senackiej Komisji Obrony Narodowej. No to ja się pytam, to kto? Ale tu już odpowiedzi nie ma. Ale hejt z tego tytułu, że ja w ogóle pogratulowałem generałowi w stanie spoczynku takiego powołania na taką funkcję, to jest straszliwy. Pawle, chciałeś coś chyba powiedzieć. Tak, chciałem przejść na trochę inne tematy, bo za dużo, wydaje mi się, tej polityki się wkrada. A jest ważny temat. Dzisiaj dochodzą takie informacje z Turcji i to jest pytanie do Daniela. W co grają w tym momencie Stany Zjednoczone? Czy Amerykanom, Bidenowi nie kończy się jak gdyby powoli, albo inaczej, no bo mamy wizytę tutaj amerykańską, można powiedzieć kuratora w sprawie sankcji w Turcji, no, który wysyła groźby, tak? Wcześniej były te kierowane groźby, natomiast teraz są groźby i są bardzo silne oskarżenia o pomaganie Rosji i o pomaganie Hamasowi w tym momencie. I co Amerykanie chcą uzyskać, a co chcą uzyskać Turcy, bo wydaje się, że tutaj zaczynają być negocjacje takie strasznie twarde, no bo Amerykanie grożą poważnymi rzeczami w tym momencie, tak? Ten język już nie jest dyplomatyczny, no i chyba bardziej nawet niż w stosunku do Chin jest wyrazisty. O, tak bym to nazwał. Wiesz co, moim zdaniem Amerykanie przede wszystkim po prostu zaczęli grać zgodnie z tureckimi zasadami. To znaczy, no, Turcja jechała po NATO, po Europie Zachodniej, po Stanach, po wszystkich w sposób skandaliczny.
budując sobie jakąś taką wizję tego, że oni, znaczy to jest tak, Iran niedawno przedstawiciele Iranu powiedzieli, że oni są bardziej arabscy od Arabów i są, prawda, bardziej islamscy od nich, co doprowadziło do furii kraje Zatoki, ale Erdogan najwyraźniej postanowił udowodnić Iranowi i krajom Zatoki, że on jest jeszcze bardziej islamski i, prawda, dla wizji odtworzenia tego, powiedzmy, znowu tureckiego imperium, poszedł już na użytek wewnętrzny, żeby było jasne, bo na zewnątrz to raczej było to kontrproduktywne w wielu miejscach. Erdogan po prostu poszedł w język, który jest nieakceptowalny. Amerykanie cierpliwie czekali, ale moim zdaniem zapadła decyzja, żeby odpowiedzieć mu dokładnie w ten sam sposób. Jednym słowem, nawiązać do tradycji Bliskiego Wschodu, gdzie jeśli twoja narracja jest słaba, no to uznaje się ciebie za przeciwnika niewartego działań. I to dochodzi, na pewno to dochodzi do Erdoana, na pewno to w taki czy w inny sposób także rezonuje na Bliskim Wschodzie, a tak naprawdę to, co Amerykanie przekazują, ta narracja, która także idzie na kierunku Turcji, to jest także generalna narracja Bliskiego Wschodu, który śledzi wszystkie rozgrywki. Jednym słowem, czy w ogóle Amerykanie jeszcze są na tyle silni, na tyle zdesperowani i na tyle twardzi, by w tym rejonie MENA grać. A tutaj widać wyraźnie, że coraz bardziej trzeba być zdesperowanym, silnym i utrzymać się w tej lidze, prawda, twardzieli. A wszystkie działania Iranu, wszystkie działania tych grup powiązanych z Iranem, część działań państw Zatoki, no to wszystko było obliczone na takie testowanie także Stanów Zjednoczonych, na ile one rzeczywiście jeszcze są obecne w Zatoce, a na ile w pewnym momencie sobie odpuszczą. I tutaj Erdogan poszedł po prostu po bandzie, bo dokładnie testował Stany Zjednoczone na użytek przede wszystkim to bliskowschodni w potencjalnej reakcji lub braku reakcji. No i co osiągnął? Najwięszą Nie, koncentrację okrętów wojennych w tej części świata w chwili obecnej. Łącznie z tym, że on idą... nie zamierza zatapiać amerykańskich okrętów Oczywiście, wojennych. że nie, ale idą nawet okręty logistyczne z potężnymi zapasami amunicji, gdyby zaszła taka potrzeba. Zgoda, ale to znowu to jest takie tonizowanie tak naprawdę sytuacji nie tylko tutaj na Morzu Śródziemnym, ale Amerykanie już widzą kilka ciekawych problemów, które wyłażą im na Morzu Czerwonym. I nie mówię tylko o Hutich, bo w pewnym momencie, prawda, było tam, że Irańczycy użyli Hutich, te ostrzały, rakiety, porwania statków, blokada potencjalna cieśnin i ogromny problem logistyczny dla Chin i dla Europy de facto, nie dla Amerykanów. No ale właśnie wczoraj czy przedwczoraj na to nałożyły się informacje, że operacje porwania tych jednostek, przynajmniej jednej z tych jednostek, nie została przeprowadzona przez Hutich, tylko została przeprowadzona znowu przez piratów somalijskich, którzy też się uruchomili w tej całej układance, kiedy zaczął się ten bałagan. Więc Amerykanie... Korzystają z okazji. No, jeżeli mają jeszcze działać na Morzu Czerwonym, na cieśninach i tak dalej, no to całe te zaplecze muszą mieć gdzieś blisko. No blisko, czyli kanał Suezki i możliwość tutaj zaopatrzenia. Natomiast Erdogan uzyskał jedno, to znaczy Amerykanie podjęli tą rękawicę, no i jeżeli chciał taki, a nie inny sposób rozmawiać, no to teraz mamy takie amerykańskie sprawdzam moim zdaniem, czyli zobaczymy, jaki sułtanie jesteś twardy i ile z tych twoich pogróżek o mieczu, prawda, wobec półksiężycu i tak dalej jest tylko i wyłącznie taką gadką, choć wiadomo, że spora część. No a to spowoduje, że Erdogan będzie znowu próbował jakoś to odkręcić. No on nie może pokazać słabości i te starcie między Amerykanami a Turcją moim zdaniem jest wyjaśnieniem takim bez wzięcia rękawic i lania się pewnych zasad, które nadal obowiązują. Mogę się mylić, bo też zależy, jeszcze nie siedzimy w tej polityce tureckiej, wiemy, że przecież pamiętajmy, że ta cała polityka turecka się bardzo mocno
zazębia jednak na tej sytuacji gospodarczej. Ta sytuacja gospodarcza Turcji jest tragiczna po prostu. I działania na kierunku rosyjskim są też wynikiem tej sytuacji. A z kolei to, co między innymi wy mówiliście i pisaliście, to jest kwestia tego, że no, lira też nie zastąpi rubla, choć Erdoğan by chciał i tak dalej. No tutaj ta gospodarka w tle. Tutaj zobaczcie, za chwilę już się kręci kwestia OPEC+, też jest na tapecie. Widzimy, że Izrael nie do końca, znaczy Amerykanie oddziałują, ale Izrael jednak dosyć mocno stawia opór na Bidena i na tę politykę Bidena, no bo wie doskonale, że jeżeli będzie działał i realizował polecenia Białego Domu, no to te informacje, które niedawno szły ze strony przywódcy Hizballahu, że z Izraelem nie rozmawiamy, bo już nie ma o czym rozmawiać nadal, Amerykanie tutaj układają pałeczkę, to jest takie jasne dopieczenie Izraelowi. Tak, a jednocześnie przecież Iran wyraźnie gra na to, żeby Amerykanie mieli dość całego obszaru MENY i żeby te koszty we wszystkich możliwych miejscach były duże. A Saudowie czekają, Jordania widać też czeka, Egipt nie może sobie na wiele rzeczy pozwolić, bo nadal jednak te pieniądze z Ameryki płyną i Sisi plus armia egipska opiera się na tych datkach ze strony Stanów, a Stany no mają dokładnie ten sam problem teraz, trochę nie jak Erdogan i cała reszta, bo z jednej strony to jest siła oddziaływania międzynarodowego, a z drugiej no widać wyraźnie to, co się mówi o tej wewnętrznej sytuacji, bo ta wewnętrzna sytuacja Amerykanów też jest cholernie skomplikowana. Jest skomplikowana. I Mateusz Gopu i pisał całej właśnie reszty. też. Mateusz pisał właśnie o tym ostatnio, świeżo, a propos speakera i jego interesów, które on chciałby zrealizować, a całkiem możliwe, że będzie je realizował jako kombo izraelsko-ukraińskie. Chyba na to liczymy wszyscy, że przed przerwą świąteczną będą jakieś konkrety. Mamy taką nadzieję. Druga rzecz, bardzo fajna i prosta rzecz jest teraz wykorzystanie Izraela jako proxy dla Amerykanów w temacie oddziaływania na Izrael. Jakie? No skoro Izrael pozwala sobie na bombardowanie... bo zapętliłeś się coś. Nie. Izraela, oddziaływania na Izrael. My cię słuchamy. Oddziaływanie Izraela na Turcję, przepraszam. Widzisz, pilnujemy. Dobra, sorry. Czułacie, to dobrze. I w tym momencie, skoro Amerykanie nie chcą bezpośrednio konfrontować, tylko pokazali swój potencjał, ale dorzucą akurat odpowiedniej amunicji Izraelowi i on jak zbombarduje tuż przy pozycjach, które zajmują jednostki tureckie w Syrii, to jak myślicie, zmądrzeją? Myślę, że zmądrzeją. Tam jest jeszcze większy bałagan. Słuchaj, tam jest ostrzał teraz. Tam w ogóle niedawno znowu jednostki tureckie też oberwały. Oberwają Amerykanie. Problemy są na tym kierunku kurdyjskim. Więc w tym zamieszaniu naprawdę łatwo jest przyłożyć Turkom. To słuchajcie, ja mam pytanie, bo pewnie większość ludzi, którzy nas ogląda, ma takie samo przemyślenie jak ja. O co tu chodzi? Czy tam to wszystko zapłonie? Nie, widzicie, tak, wiecie, tu wybucha, tradycyjny tu Bliski Wschód. Tradycyjny Bliski Wschód. Jak tradycyjny czwartek. Tradycyjny czwartek na suku, jak ktoś pójdzie, jak zobaczy, jak się wrzeszczą, krzyczą, machają łapami, okrzykują się i tak dalej, to by się zastanawiał, rany boskie, zaraz się pobiją. No a to jest po prostu, słuchaj, to jest tak, to jest kolejne miejsce, Hamas wywrócił taki sam stolik, jak Rosjanie wywrócili w Europie. Nikt się nie spodziewał, łącznie z Hamasem, że będzie tak, jak będzie. I to widać wyraźnie, że Hamas jest kompletnie zaskoczony. Oczywiście Hamas całkiem dobrze zyskuje na tym na razie, przynajmniej propagandowo, no ale Hamas dowiedział się, że przelicytował, powiedział mu to Iran, powiedział to Hizbollah i tak dalej. Być może wszyscy uznają, że na przykład Hamas jest do poświęcenia, gdyby można było ugrać sprawę palestyńską tylko na znacznie wyższym poziomie, ale Arabowie będą krzyczeć, tylko to nie są lata 70. Słuchajcie, to jest tak, gdyby Izrael był tak słaby teraz, gdyby ta słabość Izraela, którą teraz widać, była w latach 70., to mielibyśmy kolejną wojnę Jom Kippur albo coś jeszcze.
Dzisiaj na szczęście dla Izraela to otoczenie też jest za słabe. Egipt absolutnie nie stanowi zagrożenia. Jordania ze swoimi interesami absolutnie nie stanowi zagrożenia. Wszyscy wiedzą, jaka jest Palestyna. Syrii nie ma. Liban nawet z Hezbollahem, znaczy Hizballah jest siłą, która mogłaby zaatakować. Odpowiedź Izraela byłaby bardzo ostra. Prawdopodobnie bardzo krwawe byłoby to po obu stronach, ale Amerykanie by pomogli Izraelowi i ostateczny efekt Hizballahu byłby taki, że nie przegrałby tego, no ale co by z nim zrobiło społeczeństwo libańskie i Liban, jakim byłby stanie Liban, to nawet Hezbollah tego nie chce, bo ma biznes, konkretny biznes z tego, co się dzieje w tym państwie. No niepotrzebny Hizballahowi jest kompletnie upadły Liban i tak mało brakowało po tych wybuchach w porcie i paru innych rzeczach. Więc to jest kolejny gracz. Irańczycy moim zdaniem w tej całej rozgrywce są za tym, by ona się toczyła, bo im więcej się toczy, tym bardziej osłabia Stany, ale nie ma potrzeby jeszcze teraz rozwalania tego całego układu. No a Turcja rzeczywiście, Erdogan poczuł ten moment i moim zdaniem strasznie chciał zająć to miejsce dobrego gracza świata tej islamskiej umy, tylko zapomniał o jednym, że dla państw Zatoki umma w wersji prawda, tureckiej oznaczała katastrofę, z której ledwo wyleźli po II wojnie światowej, to tylko dzięki temu, że znaleziono ropę, gaz i parę innych rzeczy. Więc jest niestrawny. I to jest kłopot, że tamta nawalanka będzie, bo nikt nie spodziewał się, że to tak padnie. Nikt nie spodziewał się też chyba słabości Izraela i tego wewnętrznego, bo niby jest silny, ale moim zdaniem wojskowo jakoś sobie tam radzi. Natomiast słuchajcie, no, to co ja podkreślałem, propagandowo Izrael jest katastrofą. Wojna informacyjna Izraela jest tak katastrofalna, że czegoś takiego dawno nie widziałem. Przyglądając się temu, co robią, zastanawiam się, kurczę, no przecież lata doświadczeń. A co ciekawe... Znaczy pełna zgoda z Danielem. Tak, ale jeszcze co ciekawe, teraz panuje ten rozejm. 6 dni minęło, 6 transz zakładników zostało przekazanych stronie izraelskiej. Okej. I spodziewane, płyną te sygnały ze Stanów, że bardzo im zależy na zmianie sposobu działania armii izraelskiej. Tymczasem oczywiście gabinet Netanyahu stawia się twardo, że tylko oni wiedzą, co robić, jak robić, będą to robić po swojemu i że nastawiają się na kontynuowanie działań. No ale jeżeli miałaby to być zmiana, to jaka? W którą stronę i czy Izrael w tym zakresie zacznie słuchać społeczności międzynarodowej, czy też nie? Nie, a niby dlaczego? A ja mam takie naprawdę pytanie do Daniela i do Maćka. Chiny. Bo dla Chin właśnie, powiedzmy ten Bliski Wschód, Wschód nie ma strategicznego znaczenia, ale działają tutaj na tym kierunku. Widzimy co głównie na kierunku Arabii Saudyjskiej. Zaraz powiem, jak to wygląda. Natomiast jak wy uważacie, czy Chiny na tym zamieszaniu, powiedzmy, i konflikcie na Bliskim Wschodzie zyskują i czy próbują go wykorzystać? Czy też tracą? Bo też takie głosy tutaj, że tracą. To zależy, jakby zablokowano cieśninę, jakby wojna przeszła na ten obszar, to Chiny, zwłaszcza teraz przed tym okresie przedświątecznym, no, straciłyby bardzo dużo. Tak, zgadzamy w się. interesie Chin jest, żeby tutaj ktoś pilnował, no bo nie łudźmy się, to jest ten problem Chin, że ile dywizji ma papież, prawda, a tutaj ile zespołów lotniskowych mają Chiny zdolne wysłać do obrony chińskich interesów na szlakach? Nie mają. Stąd w interesie Chin jest z jednej strony, aby ktoś nadal chronił te szlaki, choć tam też te jednostki chińskie wypłynęły, ale bardziej poćwiczyć. I nie łudźmy się, oni też walczyli z piratami somalijskimi, nie byli miłymi żołnierzami wobec piractwa. To się odradza, więc myślę, że tutaj Chiny zareagują.
Natomiast z punktu widzenia Xi jest idealnie. Amerykanie są uwikłani w Europę, Amerykanie są uwikłani w Izrael, Amerykanie są uwikłani w nowe budowanie układu sił na Bliskim Wschodzie. Amerykanie są uwikłani wewnętrznie tak, że te rzeczy nie da się tego realizować szybko i sprawnie z racji problemów wewnętrznych, a jednocześnie, zobacz, Chiny robią fajną sprawę, bo owszem, Saudowie, ale ta gra na Iran była bardzo ciekawa, bo Iran dokładnie zachowuje się jak Chińczycy, znaczy podbija, podrzuca, trochę podleje tego benzynki to tu, to tam, użyje fars i wszystkich tych agencji informacyjnych, żeby stworzyć wrażenie, że on tam nad wszystkim panuje, a nie do końca panuje, bo nawet te proksy jego przystawki to jednak grają przede wszystkim na siebie i Nasrallah może mówić wiele rzeczy, ale nie sądzę, by akurat na rozkaz, prawda, Rabhara zrobił cokolwiek. Tak samo Hutich bynajmniej nie na rozkaz Iranu wszystko robią i tutaj Iran chciałby, więc profesjonalnie wykorzystuje tę dezinformację, ale Chińczycy grają, bo ta wizyta przedstawicieli państw Zatoki w Pekinie, przecież ona dotyczyła tego, żeby przypomnieć Chinom, że skoro one są jakimś tam też graczem, który budował te porozumienia saudyjskie państw Zatoki i Iranu, no to może by jednak Chińczycy zrealizowali to. No i widać wyraźnie, że to Chinom bardzo odpowiada. Czy wpłynęli w jakikolwiek sposób na Iran? Moim zdaniem nie, ale sam fakt, że przypomniano, że oni też są graczem i że to do nich zwracano się o rozwiązanie tych problemów, a nie do Stanów, z punktu widzenia tej polityki wewnętrznej dla Chińczyków i tej gry i budowania twarzy jest bardzo dobre, dlatego oni są za tym, żeby to trwało tak, jak teraz trwa, jak najdłużej, ale na pewno nie są za eskalacją i myślę, że to jasno przekazano Iranowi, żeby nie przeginał, ponieważ to nie jest w interesie smoka. Nie, no i tu znowuż pełna zgoda, tak. Ja też tak samo w sumie postrzegam, no więc możemy przejść do chyba, że Maciek jeszcze albo Mateusz. A jak nie, to do następnego pytania. Znaczy nie, no temat chiński został bardzo dobrze tutaj poruszony, wskazany, wszystkie pola interakcji ze Stanami w tym momencie zostały też określone. Są tylko niewielkie, malutkie rzeczy, które można dorzucić. Amerykanie w większym stopniu zaczęli wpływać na swoich, co niektórych sojuszników, którzy zaczynają inwestować w te środki walki, które mogą pozwolić na zwiększenie wspólnej, ale już łączonej, jeżeli chodzi o siły, przewagi nad siłami chińskimi, które, jeżeli chodzi o na przykład rozbudowę floty, żaden kraj od czasu II wojny światowej w takim tempie jej nie rozbudowywał, aczkolwiek jak już kiedyś mówiliśmy, nikt do końca nie wie, co w tym uzbrojeniu chińskim morskim tak naprawdę siedzi i co ono sobą prezentuje. Tego nikt do końca nie wie, bo ono nie było nigdzie sprawdzane, a próbki ich sprzętu używane przez Pakistan, no niestety głównie stoją przy Kei, bo z pływaniem u nich słabo. Ale w tym momencie tak, okręt typu śmigłowcowiec, nazwijmy to mały lotniskowiec eskortowy, Portugalia. Włochy przymierzają się do tego samego, Francja będzie budować kolejny. Do tego w tej chwili tak, również okręt zarówno z pokładem lotniczym chce robić Korea, jak i okręt Arsenał, który będzie jednym wielkim miejscem odpalania najróżniejszych pocisków, czy to przeciwlotniczych, czy też manewrujących i balistycznych. Japonia już w tej chwili nazywa swój najnowszy okręt lekkim lotniskowcem po raz pierwszy od czasów II wojny światowej, gdzie oni mieli zakaz jako takich posiadania i japońskie siły samoobrony zmieniają to intensywnie. Więc Amerykanie mocno, bo również technologicznie, wspierają wybranych sojuszników, którzy mają odpowiednią tradycję i siłę w swojej flocie, aby przewidując do przodu, mieć w większym stopniu zdolność do przyszłej możliwej konfrontacji z flotą chińską. Nie wymieniłeś Polski. To Polski. A Nie no, Polska spokojnie. ma mieć lotniskowce? Sobie tam mamy ze 2 żaglówki, zrobimy jeszcze. Natomiast jest
tutaj jeszcze takie pytanko, na ile w takim układzie sił, który teraz widzimy, Amerykanie w swojej projekcji zakładają, że w razie problemów Europa przejmie, powiedzmy, ten kluczowy obszar, czyli Morze Śródziemne, Kanał Sueski, Morze Czerwone, a więc tą arterię bezpieczeństwa. No bo tak naprawdę pchanie tych jednostek na Pacyfik niekoniecznie musi mieć sens, ale zdjęcie Amerykanom z głowy Bliskiego Wschodu, który prawdopodobnie wtedy znowu byłby uruchomiony, bo i to nie przez Chińczyków, tylko przez samych, że tak powiem, graczy na Bliskim Wschodzie, no, mógłby prowadzić do takich dużych problemów logistycznych, więc możliwe, że nie wiem, ja po prostu taką projekcję robię, gdzie można wykorzystać w razie czego możliwości tego typu operacyjne. Znaczy, ja myślę, że Europa nie jest gotowa, no bo Nie, to zgoda. Na wiesz, pewno nie. konflikt w Ukrainie pokazuje, że nie ma takiej wspólnej Europy, cokolwiek by mówić, a więc mamy różne te głosy w Unii Europejskiej. No i jeszcze Bliski Wschód to jest poza możliwościami w tym momencie. Wydaje mi się. Chodzi o takie pomocnicze, no bo chodzi o to, że wtedy po prostu można część, tak jak kiedyś pamiętasz, jak była Zatoka, jak było prawda, część zrzuciła się Europy na te statki pomocnicze, które wzmacniały, więc odciążały wtedy Amerykanów. Na ile po prostu wtedy te jednostki francuskie, nie wiem, brytyjskie i tak dalej, operujące na tym obszarze, wspierające, czy pod jakimś tam skoordynowanym wspólnym dowództwem w ramach NATO zabezpieczenia interesów Europy by mogły działać. A nie jest na zasadzie, tak, że Europa słuchajcie, podejmie decyzję. a nie jest tak, że ta wojna w Ukrainie to jest może poniekąd błogosławieństwo dla Europy, aby pokazać jej wszystkie bolączki i niedoskonałości i aby mentalnie obudziła się troszeczkę, gdyż w Europie nie było konfliktu, wiecie, 80 lat ponad i to, co się dzieje teraz w Ukrainie, to te wnioski są jakieś wyciągane i za te 5 lat czy 10 będziemy w znacznie lepszej sytuacji, niż gdyby nie było tego konfliktu w Ukrainie, a wybuchł konflikt globalny. Czy to nie jest dla nas taka, wiecie, szkółka w tym momencie tego, co może się dziać i że może coś wyciągniemy wnioski jako Europa albo pojedyncze kraje? Ja bym tutaj... Drony rosyjskie zaczęłyby latać nad Paryżem i Berlinem. I też bardzo wątpię, bo by powiedzieli, że to przypadek i zabłądziły, miały lecieć, prawda, na Kijów, ale... Do Polski. Ale wiecie co, ja zaryzykuję pewną tezę. Coraz częściej się mówi o tym, że cywilizacyjnie wchodzimy w erę konfliktów znowu. Czas konfliktów. Było zbyt długi czas pokoju. Spadła rola państw narodowych, zwiększyła się rola pewnych większych organizacji, ale przede wszystkim korporacji. Bo skoro pozwalają sobie korporacje na robienie rzeczy takich, jakie robią, w wydaniu wschodnioeuropejskim oligarchowie robią to, co robią i narzucają swoją wolę krajom, w których funkcjonują, no to niestety wchodzimy w tą erę. Jednocześnie też powstały firmy wyspecjalizowane w prowadzeniu działań zbrojnych na użytek zleceniodawców. Zarówno mogą to być rządy, jak i korporacje niestety, tak? Więc musimy przyjąć, że to jest całkiem możliwe, że takie coś rzeczywiście ma miejsce. W związku z powyższym ostatni dzwonek na to, aby kraje europejskie tak bardzo leniwe dzięki temu, że przez tak długi okres tych konfliktów nie było, o czym mówiłeś, Mateusz, że muszą przejść na inny tryb i zrobić trwałe, albo raczej długotrwałe przesunięcia struktury swoich wydatków od socjalu w kierunku na obronność i bezpieczeństwo. Tylko że zmieniło się bardzo dużo, zmieniła się struktura etniczna w Europie. Widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o oddziaływanie na wezwanie lidera Hamasu, co robią islamscy mieszkańcy Europy, zarówno ci legalni, jak i nielegalni, jakie z tego są konsekwencje, jak to się przekłada na bieżącą politykę tych krajów oraz na kierunki zmian politycznych i rzeczy, które kiedyś wywoływałyby jednoznaczne reakcje, teraz ze względu na to, jaka jest ta struktura ludności, już takich reakcji zdecydowanych nie wywołują. I tu jest niestety problem. Ja się zgadzam z Mateuszem akurat.
Powiedziałeś, czy to jest błogosławieństwo? Może Wiesz, to na- ciężko powiedzieć To jest błogosławieństwo, sformułowanie, no tak, ale tak, to pozwoliło niektórym krajom się obudzić, niektórym rządzącym się obudzić, zobaczyć, że no bo wiesz, do tej pory to był taki mit, tutaj tygrys gospodarczy, więcej wojny, nie? Wiesz, wojny, no to jakaś tam przeszłość, już Kusy jesteśmy w stare, Europie, tak. na tyle mądrzy, wojna się nie pojawi przez najbliższe 100 lat i tak dalej, no bo skąd, gdzie, jak, nie, przecież między sobą się nikt nie będzie przecież bił. No i w ogóle teraz wojny to na polu Po co ekonomicznym się wiesz, toczą, nie? inwestować w uzbrojenie, po co trzymać Tak. te armie duże Nie? i tak Ale zresztą dalej. widzimy, jakie nakłady były poszczególnych krajów. Niemcy śmiali się z tego Trumpa, tak, szydzili, nie? Tam, no, Pamiętam te ten 2%, wywiad, ha, gdzie ha, podśmiechiwał, tak. nie, i tak dalej, nie? A on groził, nie, i z niego się śmiali, tak? I mówiono o tym Nord Stream, że to wpływ polityczny, jaki wpływ biznesowy, tak, Merkel i tak dalej. I wiesz, i to jest różnie, bo to znowuż patrzymy jako Europa, tak? Ale inaczej sytuacja wygląda w Polsce, inaczej sytuacja wygląda we Włoszech, bo czymś innym nadal te kraje się przejmują, tak? Dla Włochów w tym momencie numer 1 to pewnie jest tam przykładowo, no nie tylko, ale migracja, a dla nas wojna w Ukrainie, ta migracja jednak schodzi na plan dalszy. No, niemniej na pewno jeżeli by Europa przystąpiła do konfliktu światowego, byłaby jeszcze bardziej nieprzygotowana, może tak powiem. Więc Tak. tutaj się z tobą zgadzam. Natomiast wiesz, teraz też toczy się stawka o to, czy Europa ma być sfederalizowana, czy nie. Tu też jest problem, że nie ma silnego przywództwa w Europie, tak? Też nie ma pomysłu, no bo okej, federalizujemy się, ale po co? No, nie ma też jakichś takich wspólnych tych interesów i haseł, no co, że będziemy robić jakieś tam eco, green i politykę zeroemisyjną, wokół tego mamy się jednoczyć, to słabe hasło, tak? A każdy kraj ma trochę różne zjednoczymy się interesy. wobec strachu, dlatego że ten strach jest u nas, a Portugalia, Hiszpania... No tak, właśnie o tym mówię. Ma to w nosie. Tak, Nie, dokładnie. poza tym To jest daleko, oni jest- wiesz, przejmują się, że tam będzie więcej migrantów z Afryki, to jest problem. Wojna to jest biznes. I Amerykanie, i Chińczycy, i parę innych krajów odkryły to. Tylko weź zrób biznes wojenny w Europie. Na czym? Kto ma to zrobić? Czym? I skąd my weźmiemy nawet głupie rzeczy typu podkówki stalowe? No jeżeli mamy coś produkować, to przepraszam, ale jeżeli cały metal musimy, całe żelazo, wszystko musimy sobie przywieźć, to jaka to będzie produkcja wojenna? Żadna. I tak naprawdę dzisiaj ta produkcja wojenna u nas, ona mogłaby ruszyć gospodarkę, wiesz, to jest prosta produkcja. Produkcja amunicji, różnych innych rzeczy nie wymaga, znaczy poza tą amunicją precyzyjną, ale cała ta podstawa, ta obróbka metalurgiczna, cieplna i tak dalej, to nie jest żadna filozofia. Mało tego, do tego można spokojnie by wykorzystać nawet tych różnych migrantów, którzy mniej lub bardziej napływowo dojechali, sprawdzeni, nadają się do roboty, bo to jest robota fizyczna. Tylko że gdzie my to mamy robić? Gdzie są kuźnie? Gdzie ta cała infrastruktura, która mogłaby to robić? Nie ma. Więc nie mamy tego biznesu, a skoro nadal to nie jest biznes, to w żaden sposób to nie pociągnie rządzących, no bo jak mają to sprzedać? Więc obawiam się, że my nadal Ale będziemy słuchajcie, leniami, które czy będą ta narracja, robi za nas. bo ja co odpalę telewizor albo wejdę na Twittera, to mam narrację, mamy 5 lat, mamy 7 lat, mamy 8 lat, mamy 3 lata, aż nas Rosjanie zaatakują. Czy to nie jest właśnie tłuczona przez polityków, media i tak dalej narracja, aby wbić do głowy społeczeństwom, musimy przyciąć socjal, musimy inwestować w uzbrojenie, bo Rusy są u płota. Czy to nie jest tego typu narracja, bo w Polsce ona jest bardzo intensywna, a jak to wygląda na Zachodzie? Ale wierzysz w to, że to ludzie łykają? Co ty? Ja 5 widzę, lat, że 7 lat? ja wystarczy, że odpalę YouTube'a i widzę,
kto się ogląda z tą Nie, narracją. to nie chodzi Wiesz, o to, kto to patrzy. ja widzę, że to jest skuteczne. Wiesz co, COVID był skuteczny, bo wszyscy mogli dostać pod tyłku przez chwilę, jak nikt nie wiedział, co się dzieje. I nagle było wielkie halo. Tutaj nie, bo tak naprawdę, no co, 5-7 lat, no to co powie ci Hiszpan? Co? Do mnie nie dojdą. Polska była, nie była, były te wschodnie kraje w Związku Radzieckim. No, dobra, no stracimy, ale oni zawsze tam byli kija warci, druga, trzecia liga znikną, to znowu, prawda, będziemy silniejszą Europą zjednoczoną i tak dalej. Więc społeczności to nie zrobi żadnego wrażenia, raczej będzie tak, wojna, aha, to znaczy, że kurczę, muszę pójść do woja. To znaczy, że muszę coś nałożyć na siebie, tak? Czy w jednostce jest sojowe latte, prawda? Albo coś w tym stylu. No kto ma walczyć? No nie łudźmy się, to społeczeństwo, ten rozpieszczony umysł, który teraz jest, ci ludzie, którzy w wielu przypadkach są wrażliwi z samego faktu, że coś jest nie takie, jak chcą, oni nie są gotowi. To jest to, co zawsze powiedziano, no twarde czasy budują twardych ludzi. My na razie nie mamy twardych czasów nadal. Moim zdaniem jeszcze jesteśmy w tym letargu i nadal wierzymy w to, że jesteśmy silni, no bo jesteśmy wielcy, mamy super gospodarki, wszystko sobie wyprodukujemy, no bo jesteśmy Europą. To ciągle jest ta wizja i są politycy, no co mają powiedzieć, że sorry chłopaki i dziewczynki, ale właśnie nam czas dobroci się skończył i do woja? No, boją się takiej retoryki jednocześnie, przepraszam cię, Paweł, bo odcięcie socjalu oznacza zmniejszenie swojego elektoratu. Odcięcie socjalu oznacza bunt całej tej arabskiej ulicy między innymi. W tamtych krajach to jest dodatkowy element. Na którą nie zapanujemy, bo nie ma wystarczających sił, służb, ludzi i wielu innych rzeczy. A ta arabska ulica nie będzie działała tak, jak my chcemy, tylko będzie działała tak, jak powie właśnie, jak mówiłeś, Paweł, powie ktoś z Hizballahu, z Hamasu albo skądś jeszcze. No bo to jest zdziwienie Europy, że kultura arabska ma się dobrze, tożsamość arabska ma się dobrze, wspólnota tradycji i tak dalej ma się dobrze i jakoś tak nie bardzo europejsko, no bo po co? Takie odkrycie po latach oczywistości takiej, że to jest po prostu świat, który został zbudowany zupełnie inaczej, ma swoje podwaliny, jest dla tych ludzi nadal aktualny, interesujący, a tutaj mieszkają, no bo tutaj jest lepiej, no po prostu i tyle. Paweł, chciałeś powiedzieć coś? Znaczy, ja chciałem powiedzieć, że w sumie zgadzam się z profesorem i zgadzam się z tobą, bo trzeba też popatrzeć, że na pewno im bliżej Rosji, tym to obudzenie jest większe, tak? Czyli w Polsce, w Rumunii, w Bałtykach, tak? Oni się zbroją. Finlandia, Szwecja. Nawet Szwecja, tak? Bo czują jakieś zagrożenie. Ale Niemcy, coś tam robią, nie? Te 100 miliardów na tą Bundeswehrę chcą wydać. No ale idziemy dalej. Francja, Hiszpania, Portugalia. To trzeba straszyć Niemców naszymi oddziałami. Tak, i wiesz, żeby się poddali, bardziej boją, co zrobi Polska, się, jak kurczę się poddadzą? Polska będzie miała silną armię. Tak. I to może być przeraża niż przeraża to, że bo oni nie wierzą, tak, że Rosja może zagrozić Niemcom, bo zawsze z Rosją przecież można było się dogadać. Tak? Nie, polska silna armia będzie się lała z Rosją, a my się w tym czasie dogadamy, jak podzielić Polskę z Rosją na i mieć przykład, tak. A jednocześnie spokój, bo nie musimy naszymi. Ale poważny polityk niemiecki, przepraszam, również oficer wysoki niemiecki powiedzieli, no w chwili obecnej to nasza armia wytrzymałaby 2 dni takiej intensywności walk, z jaką mamy do czynienia na Ukrainie. I padł blady strach. Jak on śmiał powiedzieć coś, o czym od wewnątrz w armii niemieckiej się już mówiło, ale to nie wypływało na zewnątrz. Do tej pory jeszcze. To jest dowód na to, że rzeczywiście ta demilitaryzacja Germanii okazała się skuteczna. No. Tak, i tutaj jeszcze wrzucają, Zygmunt wrzuca w sumie słusznie, no bo zobaczcie, tak, nie mamy tej jednolitej Europy. Mamy jeszcze Węgry, Słowację, w tym momencie 2 kraje, które
no będą mocno prorosyjskie, przez jakiś czas przynajmniej, albo inaczej, no tam rządy, tak, no ale też społeczeństwo, jeżeli popatrzymy na słowackie społeczeństwo, ono jest gdzieś bardziej prorosyjskie niż polskie. Ale co ciekawe, Czesi na odwrót, nie? A wiesz. Wiesz co, ten rząd, no bo wiesz, no zobacz, kogo mamy na czele, tak, no jednak wiesz, osobę, która długie lata spędziła w tym NATO, a więc pewnie tak i to się będzie różnie układać, a więc nie mamy, wiesz, sfederalizowanej, silnej Europy, która mogłaby odgrywać rolę właśnie na Bliskim Wschodzie w stosunku do Rosji i tak dalej. Do tej federacji jest bardzo daleko, a jednak te państwa narodowościowe nadal są w Europie jednak silne. Ale ja nie wierzę w to, że sfederalizowana Europa byłaby silna, jeżeli chodzi o decyzyjność. Dlatego, że jednak, czy nam się podoba, czy nie, to hasło pod tytułem, że wszyscy będziemy bronić Europy, nie będzie nadal tak skuteczne jak to, że wszyscy będziemy bronić tego, co mamy tu i teraz. I to jest problem, że sfederalizowana Europa tak naprawdę znowu musiałaby odpowiadać za bezpieczeństwo, ale kto, jak? Trudne. Tak, Szczególnie, że czy nie teraz uważasz, my się tak naprawdę znowu zobacz, antagonizujemy. Daniel, ale czy nie uważasz, że to jest problem taki trochę jednak ideologiczny? Bo powiedziałem, że Europa nie ma się wokół czego jednoczyć. Ale jeżeli się pada hasło bronimy islamu, Od razu jest las rąk. to będziemy Dobra, ale mieli... nie ma chrześcijańskiej Europy. Już jej właśnie, nie ma. mówię, że nie ma tej idei, tak? Nie ma Właśnie, chrześcijańskiej jakie wartości Europy, europejskie można by było nie ma wrzucić jakichś jako wartości wspólnych, które by Sojowe jednoczyły... laty. Sojowe laty, będziemy bronić sojowe laty. No rozumiecie, tak? No tutaj Równie takie dobrze. proste, nie wiem, ktoś atakuje islam, bronimy islam, tak? Ale Więc- tam było, ale wiesz, a to jest właśnie to, ta kultura budowała się zupełnie inaczej, my inaczej. Tak. Moim zdaniem też bardzo ważne jest to, że dobrze jest, te narodowości wcale nie szkodzą, bo bronienie małych ojczyzn w przypadku tego typu wojen, z którymi mamy do czynienia, kiedy to nie będą żadne blitzkriegi, gdzie nagle coś po tygodniu przejedzie i będzie gdzieś w Paryżu, tylko będą to wojny kombinowane, będą to wojny szarpane, będą to wojny, w których kluczem będzie ochrona tych małych ojczyzn. I to dla tych krajów, które są świadome tego, takich jak te kraje Europy Środkowo-Wschodniej, jest istotne. Natomiast rzeczywiście też nie ma zgody, bo myślę, że Węgry cały czas liczą na to, że one sobie ugrają jakieś, prawda, swoje, bo są twardzi i będą z nimi rozmawiać. No i Erdogan tak naprawdę rzeczywiście przekonuje, czy podbija to ego Węgrów, czy nam się podoba, czy nie. Ale stabilności z tego nie ma żadnej, tylko nas bardziej interesuje, mnie na przykład interesuje bardziej nie to, co się będzie działo na Węgrzech, tylko to, że jedyne potencjalne zagrożenie będzie szło w kierunku od Białorusi, ewentualnie Ukrainy, jeżeli Ukraina kiedyś niestety w ten czy w inny sposób padnie i zostanie podporządkowana, bo to jest kwestia tego, że możemy myśleć, ja nie myślę o 5 latach i tym, że nagle za 5 lat Rosjanie powędrują tutaj. Stałby się cud, gdyby Rosjanie potrafili zmusić Białorusinów do walki. Nadal moim zdaniem nie są w stanie zmusić Białorusinów do tego, by oni poświęcili się tak jak w czasie II wojny światowej, bo pamięć jak ich wyrżnięto wtedy dla dobra Związku Radzieckiego jest głęboka. Ale zagrożenie będzie szło w taki sposób, że ja bardziej potrzebuję stabilnej gospodarczo Europy, która ma zaplecze zdolne do tego, by wspierać. A tego nie ma. Europa nie będzie nigdy cała walczyła. Natomiast cała Europa powinna zapierniczać gospodarkę wojenną skuteczną. I jeżeli byśmy byli zdolni do tego, żeby dzisiaj w ramach umów unijnych i nie tylko unijnych zbudować coś w rodzaju struktury gospodarki wojennej i nawet dzięki tym doświadczeniom Ukrainy wypróbować ją w praktyce, to by świadczyło o możliwościach Europy. Ale gospodarka wojenna oznacza posiadanie infrastruktury,
którą radośnie ze względu na eko, wygodę i wszystkie inne rzeczy wyrzuciliśmy z Europy. No To ja nie mam da jeszcze- się, to chyba, ja że mam będziemy, jeszcze chyba, że do będziemy was- strugać miecze drewniane albo przekujemy na amunicję resztki Nord Streamu, które wydobędziemy z Bałtyku. Okej, Rosjanie też obniżają swoją technologię i tam właśnie chciałem o to was zapytać, bo Rosjan jest plus minus te 140 milionów, w Europie żyje ponad 300 milionów ludzi, czyli tak naprawdę te kraje, które są na krańcach zachodnich, o których mówicie, Portugalia, Hiszpania, tak naprawdę one mogą sobie pić te sojowe latte i za dużo nie znaczyć, wysłać tam ewentualnie jakiś kontyngent albo wysyłać amunicję. Natomiast kraje, które są tu blisko, czyli Polska, Ukraina, Rumunia, Finlandia, Bałtyki, plus minus właśnie nie wiem, jakby się zachowała Anglia, Francja czy Niemcy, no to i Włosi, no to jest równoważna ilość ludzi, a jednak znacznie mocniejsza technologia i znacznie nowocześniejsze uzbrojenie. Więc tak naprawdę nie musi cała Europa Zachodnia jest bezpieczna, ponieważ projekt Rosja Plus, czy też ZSRR Plus albo ZSRR 2.0 nigdy nie zakładał i nie zakłada działań poza obszary, które były pewnie skuteczne i które decydowały także o możliwości gospodarczych. Rosjanom nie będzie potrzebna supergospodarka żadnego z naszych krajów, Rosjanom będą potrzebni ludzie, bo tych ludzi będzie coraz mniej i tak naprawdę projekt Ukraina to też był projekt przede wszystkim o przejęcie ale odpowiednich oni tracą w rasowo Azji ludzi. Centralnej, oni na tym się powinni skupić, a nie na Europie. Oni tracą rynki Azji Centralnej, gdzie przyrost jest znacznie większy, więc jeżeli chodzi o ludzi, to nie tu oni się powinni skupiać. Imperium rosyjskie miało wtedy siłę, kiedy kontrolowało Europę Środkową, z której ludzie w armii carskiej, radzieckiej, sowieckiej, nazwij sobie jak chcesz, można było wysłać do działania na określonych obszarach. To była wartość dodana w stosunku do tych, którzy byli tam. I tak naprawdę imperium rosyjskie rozbudowano siłami nie tyle Rosjan, choć też, co także siłami tych krajów, które imperium Romanowów wchłonęło na zachodzie, a nie na wschodzie. I myślę, że tu byłoby dokładnie tak samo, że tak naprawdę to jest klucz. A propos jeszcze, Mateusz, bo ja się, przepraszam, zgłaszałem wcześniej. Nie doceniłeś Europy. Sama Unia Europejska to 448 milionów konsumentów, w tym 10% to są muzułmanie, w tej chwili można przyjąć na spokojnie. Dodaj do tego Wielką Brytanię, mamy ponad 500 milionów w Europie, bo Wielka Brytania jako członek NATO w tym momencie możemy ją spokojnie wliczać w to wszystko i to wszystko, co mówiłeś, jak najbardziej tak, ale nie byłoby głupio, gdyby te kraje, które są odpowiednio dalej od Rosji, partycypowały w kosztach dokładnie. I pompowały. A wiesz, że ja to proponowałem zaraz po wybuchu wojny w Ukrainie, pisałem na Twitterze i te wszystkie sławne osoby, właśnie eksperci militarystyczni się ze mnie śmiali. Minęło 2 lata i wracamy do tego pomysłu. No, ja to mówiłem od jakiegoś pół roku, jak się pojawiły koncepcje te związane z ostatnim szczytem NATO, wydzielenie teatrów, możliwych głównych kierunków obrony i tak dalej. Od tego momentu ja o tym mówiłem, więc jeżeli ty mówisz o tym wcześniej, nie jedną rzecz już wcześniej przewidziałeś dobrze w obszarze kwestii ekonomicznych, chwała ci za to. Ja włączyłem się w ten nurt myślowy nieco później, ale to znaczy to, że ma to sens, jak wiesz, gospodarka wojenna wymaga energii taniej, dostępnej, prostej. Trudno robić walcownię w oparciu o farmy wiatrowe. Ale na Islandii robią w tej chwili huty aluminium, których praktycznie już nie było w Europie, dzięki ciepłu z wulkanów. No tak, ale my nie mamy wulkanów chwilowo, więc no, mamy to, co mamy. To przywieźmy sobie z Islandii parę wulkanów. Dokładnie, pożyczmy. Nie, ale poważnie, no, zaplecze wojskowe to jest biznes. I Amerykanie to rozumieją i tutaj moim zdaniem w pewnym momencie to jest też na rozwojowe, tylko że ten rynek amerykański dużo wcześniej niż my zabierał tą gospodarkę, także tą ciężką, do siebie, właśnie po to, by te miejsca pracy także dla tych prostych ludzi się znalazły. My nie mamy
tych miejsc pracy, my nie mamy tej infrastruktury, a więc to zaplecze, które moglibyśmy zrobić, no co, z tego, że my wytworzymy naprawdę nieprawdopodobnie skuteczny czołg, który i tak na ruskiej minie straci gąsienicę i będzie po wszystkim. Ale Pawle, wiecie co? chciałeś powiedzieć, czekaj, Paweł czeka. Okej. Wiesz co, bo tak, tu kapitan mnie ubiegł odnośnie tej ludności, ale odnośnie Rosji, dlaczego ta Europa Środkowa jest ważna? I tutaj z Danielem pełna zgoda. Rosja nie jest zainteresowana tym projektem imperialnym, żeby wojować z NATO, z Zachodem, ale żeby. Zresztą to było powiedziane, tak? Pamiętasz, Mateusz, jak mówiliśmy? Definicja narodu rosyjskiego. Obecna, która jest oficjalna. Naród rosyjski składa się z Rosjan, z Białorusinów, Ukraińców. Tak? Być może jeszcze kogoś pominąłem. A znowuż obywatele miru rosyjskiego to są obywatele dawnego Związku Sowieckiego. To mniej więcej oni chcą to odbudować. Chcą odbudować ten Związek Sowiecki, żeby handlować z Europą jako silny partner, mający większą ilość ludności. No i tutaj kluczowe jest to, co Daniel mówił, ten naród rosyjski, no bo oni Ukraińcy, no to jest naród rosyjski, nie? Cokolwiek Ukraińcy pewnie się nie zgadzają z tym, natomiast no Rosjanie próbują takim wmówić, zresztą zobaczcie, jaka propaganda też jest na wewnątrz, że to są Rosjanie, ale trochę inni, trochę inny dialekt, no robi się wręcz z nich, prawda, takich, wiesz, my się z tego śmieliśmy, no ale jakiś tam odłam, tak, który dawno temu, tak, gdzieś tam się rozłączył od tej głównej gałęzi. I taka jest ideologia. I ta ideologia jest, wydaje mi się, ona ma tutaj prymat. Jednak, natomiast pełna zgoda z Tobą odnośnie Azji Centralnej, bo w tym momencie no to jest skutek uboczny, znaczy utrata już można powiedzieć wpływów, może nie całkowita, no ale wydaje się taka, którą będzie trudno odbudować przez najbliższe dekady, nie posiadając silnej gospodarki, silnej armii, uwikłana jednak gdzieś w tlący się konflikt właśnie na tej zachodniej części. No i dlatego Kazachstan może sobie pozwolić, Turkmenistan, no wszystkie kraje jak gdyby próbują zrzucić to piętno tego rosyjskiego miru, co nie oznacza, że nie chcą z Rosją handlować, chcą handlować, tylko na zasadach bardziej partnerskich. No i to się dzieje. Również zaczyna się być może to dziać na Kaukazie, ale do tego jeszcze daleko, bo teraz widzimy bardziej Azja Centralna, Kaukaz pewnie, no tam nie wiadomo kiedy, bo tam wszystko może w każdym momencie wybuchnąć, tak, jak to na Kaukazie, o czym też mówiliśmy. Słuchajcie panowie, minęło 1,5 godziny. Ja obserwuję sobie średnią widzów na odcinku i zaczyna spadać. Więc jest to znak, że zaczynamy troszeczkę już przynudzać. Moja propozycja jest taka, że jeżeli macie jeszcze coś do powiedzenia, to streśćmy się i dajmy ludziom pójść spać po prostu. Jest czwartek, Andrzejkowy, niektórzy już, jeśli mogą, zaczynają balować, więc nie można im tego odbierać. Będą balować przez cały też ten weekend. Szanujemy to. Obiecuję kiedyś wrócić. Super, trzymamy za słowo, ludzie. Pamiętajcie, jak co, to podamy adres, dzwońcie i piszcie to. Profesor. Dokładnie, więc jeśli w tym momencie byśmy mogli powiedzieć, że kończymy dzisiejsze sympatyczne spotkanie, to pamiętajcie, nasi drodzy widzowie dla obydwu kanałów, pamiętajcie, że są lajki, to bardzo nam pomaga, pamiętajcie, że możecie wysłać linki do swoich znajomych, pamiętajcie o tym, że staramy się robić to dla Was i dzięki Waszemu wsparciu, zarówno temu wsparciu, które dajecie nam poprzez YouTube'a jako wspierający, temu wsparciu, które dajecie nam jako patroni na Patronite, obojętnie również ci, którzy stawiają nam wirtualne kawki w różnych postaciach. Bardzo jesteśmy za to wdzięczni, wszystkim tym, którzy to robią, bardzo dziękujemy.
ale jednocześnie, jeżeli ktoś chciałby jeszcze dołączyć do tej grupy, to bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. A przed nami nowy miesiąc, ostatni miesiąc tego roku. W grudniu będzie się różnie działo, wiele rzeczy. Pewnie będziemy w związku z tym trochę mniej dostępni w okresie świątecznym, dlatego teraz trzeba nadrobić, żebyście mieli nas po dziurki w nosie na czas świąt. Mów za siebie. A my kończymy, Tak jest. bo my jutro na 9 mamy nowy program, który jeszcze musimy zrobić, więc wiesz, to też wymaga troszeczkę czasu. Więc ja ze swojej strony dziękuję serdecznie, miłego wieczoru życzę. Do Dzięki usłyszenia. Trzymajcie się, Kłaniam dzięki się, chłopaki. ja Do do zobaczenia, cześć. Dzięki Danielu. Dzięki. A, ja